is fuireann muid I lig agus tá meitheal de amhráin sa tógra seo chama. Fuairs cuairt ó dtíormid de fuaite lá amháin cúpla bliain ó shin chun cúpla amhráin a amhlaim agus inis táimid ag taistil timpeall na tíre leis an grúpa Dúchas agus Dóchas táimid an sult in Inis Oírr inis. De rinnear cheolchoirm amháin dús réamh an nullag in Glór in Inis agus an sin posibh an chamchuairt I gceart I bort láige. Not fort láige agus beidir dé nó níos mó ná dé dátaí déanta go dtí seo. Is amhráin a bhí ina dust go dtí seo. Bhí siad sna lámhscríbhnaí páir ó an 9 éistéag ó 8 éistéag. Rinne diarmid an tochail sin sna cartlanna. Meascáin idir ceoltóirí agus amhránaí agus daoine cheolmhar agus scéalaíochta chumá tá dearmid de fuaite déanann sé an scéal agus an cúlra na amhráin go léir agus chuireann sin na amhráin I láthair don lucht féachana. Thosaigh mé amhránaíocht a bhí mé an óid cua mé go Jerry Cronin in Inis chun den Chláir is as cruisín mé agus cua mé go ranganna agus ceap mé go gachtain ag déanamh sais ranganna ceol agus ranganna dawsa agus ranganna amhránaíochta I gon den Chláir so just rud nádúirtha domsa. Is an sin le Marion McMahon chumá chuir sí grúpí ballédí le chéile do scór na nóg agus comórtaistí cosú le slóga agus mar sin de. Agus is an sin thosaigh mé ag leach an páirt na comórtaistí cosú le fleiciol na hÉireann agus an tíreachtas chumá. An rud is fearr domsa faoin tugra seo ná chuairmar timpeall na tíre go ciairí bhí mar I nún dalgan Ghaeltachtaí amhráin. Sástráid na cathrach mé mar sin dás mé níos le ceol bhí si timpeall na háite. Bhín scoiltear bhfuil clantaí siúl gachéin bliain. Seanamon idal agus is amhránaí mé chomá. Táimid ag cur faoin nua na sean amhráin tuis go bhfuil na faoin caiilte. Ní ra bhéon fán scríofa síos nó beidir go raibh de orintanta bíon fán lúte an nachnach goes to this tune or rud mar sin. Ach minic ní a fánar bith an, so bhí orrin faoin nua a chruthú. So deis úntach obair le chéile agus le diarmid. Tá de cumad na amhráin seo beo. Na amhráin seo an 7 éistéag thuas go dtí na amhráin nua ceappa tá ag amhránaí áirithe I gún den Chláir.